hini mangke IPLam itu IPLam na jinghon thek tik nangji IPLam cherai kon thek nangji IP phang la pangke IPLam jinghon thek lo pulo dangte itu IP longri phanta me itu jinghon ek ko la son thom dong si itu pon thek lo pulo dangte itu adet ba itu ma longri sistem papi phelo tande la ke nang itu sistem inut leader lo pini ke bang tu ada pini inut leader lo nang itu ke japon si nang itu kosa si paprang kon jima kosa si nang itu akhai ki sungan me kosa si angson pale pen itu kisung an me kepaja kon thek jike nang itu anu tilong tame arpu dolo lasi nili ka chuningir kang tung bang abang putin pini dak nang ke chutong dun atum an tame non ke bang silang arni dak pini itu conference paman me rek me nang nera itu koson situm ke claim jima pini pen itu kapre ka hawar long dam pen koson si itu rat han ke thak pen rat tum ame pila me pathur pen uthoi itu ka che song long itu ake mangalong koson si yang serap dui phan itu bide suret enangji lasi nili lamthe pading de lo nili chok che bolo damte nili di hang lo asi anasi nili koklo pardon akiro ke parting lo asu general secretary karbeng lo kai sorjan hanse las no dili adun thu lamthe bethaning tu pathan the aprang itu molong nang jutong dundu social activist lo anu paras tambe HSDC pen non kedaptang ward commissioner ka cepate do na bakti ke happy malarong pagi by do pan uhui bakpen kar sa ponji mas dili chudili lo lapan KNC the central committee a member lo alang ipan aprangan dili hang konek lo lapan jugo hang city by do alang li aipua Presiden ikam alang ipan sabi puhuy bakpen kar sa ponji mas chudili lo alohi panampe ojibon tulunan itu ning sipaginame tanapen kang cirkalang ibus tabe bitik juta lote bahagi apa patang nang benat lobon henut pun sikitun pusibu jumi uji sejumhum jepari bincalunan nasinon alohi nampe ojibon lagi RYA President Karbeng Long District Committee ake ay papusik kiling apan si hek panampe ke pertama sa pino Ropar lang din ipan